Esaki ta e forma con nos ta garantisa cu un comerciante na final di Caya Grandi ta bay inverti, pasobra gobierno ta inverti den un infrastructura di por lo menos un 30 aña esaki lo bay dura. Nos e ta un inversion a largo plazo, e ta un siguransa na nos comercio cu gobierno no a bin pa pone algo cu mañan e por ta daña y ta den cualkier garage tira. Esaki ta un inversion a largo plazo, dunando e confiansa cu nos ta kere den Oranjestad, nos ta kere di tur e parkeergaragenan cu tin cu bin. Nos akinanan banda di nos ta bay bin un parkeergarage unda cu e tram ta tuma e hendenan cu ta bay pone nan auto kinan, hiba nan den Caya Grandi, tuma e turistanan cu ta bay subi na Welcome Plaza, hiba nan den Caya Grandi, mustra cua ta e monumentonan cu nos tin na e canal of na e ruta cu nos tin cu e tramnan, y asina nan tur cos ta cay den otro. E puzzel di Oranjestad poco poco ta bira un solo totalidad, un solo masterplan. Si bo mira Corte di Husticia drecha, Watertoren drecha, bo ta mira cu edificio di gobierno ta wordo drecha, Remise ta cla, Havenstraat, Main Street, tur esaki ta un solo totalidad y awe nos por ta contento di por ta para akinan na e remise cu nos ta bay haci e apertura di dje. Awe cu nos ta para akinan y nos ta celebra e momento di un otro realisacion di un proyecto importante pa pais Aruba. Señor Zievinger a bisa awor ey cu nos Prome Minister tabatin hopi plan, hopi idea, hopi vision, hopi gana pa haci hopi desaroyo den pais Aruba, pero locual e no a bisa ta cu ta imposibel pa bo realisa tanto plan, pa bo por realisa tanto ideanan y desaroyo cu tanto ta rekerí energia, determinashon i hopi trabou si bo no tin un minister di infrastruktura ku e pashon, ku e energia, ku e trabou duro ku nos a haña den nos kolega Benny Sievinger. I na momento ku nos a haña oportunidat ku nos a desplegá algun proyekto ku tabata ta na interes tambe di e empresanan aki i nan a bid i nan a gana e proyektonan aki, tantu Kaya Grandi, Mambraka ta un proyekto di un kontratista ku tambe tin hopi persona den dje ku ta di Valero. Nos tin bes ta tende krítika, pero nos tin ku duna empresanan nobo un oportunidat pa demostrá nan mes i sigur ora nan duna e mihó preis. Anto Dushar Sigur sigur ta un di e otro refineria, otro componentenan cu a sali for di refineria di Aruba, un contratista cu tanto ingeniero, cu tanto Arubiano den djele cu awe ta desplega den e proyecto aki na tempo, den presupuesto y cu un beyesa di ehecucion cu nos ta haci nos sumamente orguyoso.